Bihik bai bwsai je kaijak laijak, borokni bagwi simi si do, sikla sikli rokni bagwi ya. Hwnkhe ang kaisa kok sanai, naidi, kaijagwi porjagwi paimani pore, nukhung khamani pore, bihik bwsaino phano naithokjak wng thanai, bwsai bihikno phano naithokjak wng thanai. Omo haiya da na? Hwnkha hwnkhe, naidi, kaijakna swkang to hamjaklai se, kaijaknai rok to naithokjagwi hamjagwi no kaijak bwle. Kaijak baimani pore hwnkhe o hamjakma o naithokma borok kwmai thang. Borok kwmai thang khwnadi. Bwrwi khoroksa kaijagwi borjagwi bwsaini nogo thangkha hwnkhe bini daitto amswk khe bango je kaisa kotorma nukhung chaloknani, kaisa poribarno chaloknani. Obono twiwi chinta bhabna khaiwi o samungno thwiyasak khai thanani. O jorao tamo saimano samung khai phuru nijini sak, nijini mwkhang, nijini naithokmung bebak pogwi thango. Abono care khaiya wngwi thango ta. Nini bwsaini jotno khainani, nini bwsani jotno khainani, nini nukhung naithothok khai swnamnani. Obono uansugwi babiwi tongmangno sitrai ma thango bo. Sitrai thangkha hwnkhe ba borok tei agini hai naithoknai ba haiya da. Hwnkhe tamo o je bwsai bihikno sitrajak thangsinai, buini bihikno khai naithokjak sinai ta. Nwng buini bihikno naithokjagwi le tam khainai ba? Je bihikno nwng naithokjak kha buini bihikno, o borok bo bihikno naithothok khe toni ta. Aswk wngkha ta, nwng bo nini bihikno omo hai khe toni man ble. Nini bihikno nwng hai khe toni di, hwnkhe nini bihik bo naithoknai. Nini bihikno nwng samungo mang swkwlwk toni kha. Hwnkhe bo borok naithoknai ba, wana chintani borok ram thangni ta. Nwng kaisa nukhungno daitto twi choli thanani. Haiya de ba? Hwnkhe nwng bo nini bihikno naithok khai sajagwi toni mano. Nini uporo se abo. Nwng buini bihikno naithokjakma haino nini bihikno bo bui naithokjaknai ta phuru khe. Ulta palta wnglaikha ta. Hwnkhe tei kaisa kok, baksa baksa chwla bo uansugo je bwsai. Khoroksa bwrwino bihik hinwi songwi nukhungo tongmani pore pore to pura bini sakni daitto jotto bwsaini thani mang hai se. Haida, bwsaini thani mang hwnkha hwnkhe, hapung hatai supung wngwi siniya nukya jaga jekunu samung manwi bo khai akhwnwi bihik masano khusi khe tonnani bagwi o samungno ma khaio. Hwnkhe aswk uansukmung, aswk kwbangma samungno nono daitto twiwi je phaimani naithothok tongthok khe tonna hwnwi abo uansugwi je samung humung khai nwng thejak tongthana hwnkhe ba chwla borok bo sitranai ble na. Chwla borok sitrai thakai bwsai jokhon sitra khai tamo wngnai bihik, buini bwsai no naithothok nuk sini ta. Haiya de ba? Hwnkhe nwng bo nini bwsaino naithothok khai tongwi mano. Nwng je manmani aswk baino khusi, nwng je tongmani aswk baino khusi hinwi uansugwi, ani bwsai je khai riphaimani, je riphaimani, je tongmani jotono ang aswk baino wngo hinwi uansugwi jodi tongkha khe nini bwsai bo tei chwngbo ta hai se. Hwnkhe chwla borok, bwsai borok tamo ba bwsa, bwsai nukhungno chinta bhabna khai, je nukhungno sajoknai hinkhe bihik, choli rwnai hinkhe bwsai. Bujikha da? Hwnkha hwnkhe o choli rwnani no uansuk thani chwla borokni bo naithokma komi ma thango. Wana chinta habwi ma thango je, "Bwtwi khe ani bwsano, bwsa bwtwino porinai, bwtwi khe ani bihikno naithothok khai tongnai," abo uansuk mang ta. E uansuk laio daitto kwbang kwbang bihik bwsaini uporo chap khlaimani bagwi se sitrai ma thangbai hai se. Nwngbo chapter di, nwngbo chapter di hwnkhe naithothok khe tonglai man ta. Haiya de ba? Ani je uansukmani ta hwnkhe abo ang norok bai share khaikha, norok chajak khe ba support khai di. Norok bo mahai uansuk nai nini, ang kha mahai wngjago ta. Nwng nini bihikno naithokjakle, nwng buini bihikno naithokjak kha. Buini bihik je bwsai je bai bono naithothok khe sajagwi toni kha, nwngbo nini bihikno sajagwi toni mano. Hwnkhe je bwsai naithokliya, nwng buini bwsai naithokjak kha, buini borok, nwng buini bwsai naithok khe toni man ble, jotno khai. Haiya de ba? Ani kok kubui da, comment khe sabai di.